Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hüseyin Mert'le parka gidiyoruz. Orada yeni almış olduğumuz oyuncağı açacağız. Yavaş oğlum. Ay evet. Ay köpek var, çok dikkat etmeliyiz. Hüseyin Mert. Siz de sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Biraz korktuk sanki. Çabuk geçelim. Kutay da burada. Kaçalım. Hüseyin Mert'le parka geldik arkadaşlar. Şu an çok heyecanlı Hüseyin Mert. Acaba ne çıkacak? Çok güzel bir araba. Bunu çöpe atıp geliyorum. Tamam, atarız birazdan, gel. At hadi. Koş. İstediğim oyuncak. Hadi bize de göster oyuncaklarını. Bir de şapka sar, bu benim mi olsun ki? Bakayım. Hüseyin bakayım. Hay. Bu da böyle arkadaşlar. Geç seni bir fotoğraf da çekeyim. Tamam. Kutay burada. Kutayımız burada. Kirlenmiş valla. Olsun, eve gidince temizleriz. Yeni aldık ya, o yüzden tozlanmıştır. Evet. Hüseyin Mert. Bakayım. Matkap da var. Evet. Evde 4 tane tam matkap olacak herhalde. Evet, bu da böyle taşıyacaksın onunla değil mi deftere de? Benim mi olsa ki bu? Ya. Şuraya koyacağım bak. Hadi aç da koy bakalım. Şuraya da Hadi, çok merak ediyoruz. Çabuk ol. koyarım anne. Evet anneciğim. Yardım edeyim mi sana açmana? Evet. Dur, bir eline de sen tut, bir eline ben. Yapamadım. Ha? Açtım. Şuradan bak. Asıl. Evet. Matkabımız var. Testeremiz var. Çekicimiz. Vidamız. Tornavidamız. Çok güzel. Pense. Ay, düştüydüm ben yine. Pensemiz var. Ay, çok güzel. Bunun şeyi eşik. Neyse, o kadar koymuşlar işte. Vidası 1, 2, 3, 4, 6. Tahtası da var. O ne? İşte o tahtası. Acaba nasıl bir şey? Çok istediğim şey. Buraya bunu takalım. Evet. Taktım. Sığmadı mı ne? Yanlış mı oldu? Hadi bir şey alırsana. Buse'yi de çağıralım. Buse hemen karşıda oturuyor arkadaşlar.
Onu da arayacağız şimdi. İnşallah müsaitse gelir. Evet. Müsait değilse Müsait değilse gelmez. Biraz oynar gideriz. evet. Buse de gider. Evet. Çok sevindim anne. İyi günlerde kullan. Evet arkadaşlar, biz oyuncağımızı çok beğendik. Daha sonra oynadıkça size yeni videolar atarız. Testere yeri. O zaman hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Tahmin edeceğim. Hüseyin Mert. Görüşürüz. Görüşürüz. Arabanı tahmin